Makan lo balia. Tadi lah makan lo balia balagu lu nai dah. Makan ni sebab si bana aja nya balagu lu nai dah makan lo balia abi urang lek deh kuma. Stop. Malah buat nak banyak. Dalam hati lah. Dalam hati sih nang manangan. Itu pakai nanti orang zuhur asar. Makan. Kan lo balia deh ya Allah double lo tuh. Cari lah, kau minta kena buah deh kuah. Orang tadi tahu orang udah hantar kuah. Ini memang kuah. Tandoan aku MC ko pai kada puak ke malu mere organ je ko mah. Kau jong tibu marang tu, tibu katak jong sana saja. Kalau le baralik sana wa baralik baku kontan wa itu ko mode ko ha kan. Lama wak makan lu. Nah. Lama. Ji makan tahu jo.